Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan la ma'budan siwah, wa nahnu lahu muslimun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin jaddil Hasan wal Husain wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati dakhala al-jannah illa man aba. Sadaqallahu maulana al-azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin asy-syakirin biqalbin salim. Bapak-bapak kaum muslimin, sidang hadirin Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali, marilah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan begitu banyaknya rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua. Rahmat yang paling besar yang diberikan oleh Allah kepada kita semua adalah dijadikannya kita semua ini menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bersyukur. Kenapa? Banyak umat-umat sebelum Nabi Muhammad, bahkan nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad pun sendiri, mereka berharap menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu bersyukur kita dengan dilahirkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita menjadi bahagian dari umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita baca sejarah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat memperhatikan kita semua umatnya, bahkan tidak sedikit air mata yang menetes karena memikirkan umatnya. Dahulu Rasulullah di depan sahabat melihat agak kejauhan. Ditanya oleh sahabat Umar, "Ada apa ya Rasulullah?" Apa jawaban Rasulullah? "Fi kaum ba'idun 'anna wa 'an zamanina hadha la yanqusu mahabbatuhum wa ta'atuhum minkum ilayya. Hum ahbabi wa antum ashabi." Apa kata Rasulullah? Nanti ada satu kaum masanya jauh dari sekarang ini dan tempatnya pun jauh dari tempat ini, tetapi kepatuhan dan kecintaan mereka padaku tidak kurang dengan kepatuhan dan kecintaan kamu semua, wahai para sahabatku. Mereka adalah para kekasihku, mereka adalah para ikhwanku, para saudara-saudaraku. Mereka beriman kepadaku sementara mereka tidak pernah melihat aku. Mudah-mudahan kita ini menjadi bahagian dari khiyar ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjadi umat pilihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah mengatakan kullu ummati dakhalal jannah, setiap umatku pasti masuk surga kecuali yang tidak mau. Tentu kita semua di sini adalah orang yang berkeinginan untuk menjadi umat pilihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bagaimana caranya? Ikuti perintahnya, hentikan larangannya, berbanyak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di hari yang mulia ini, kita berbanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin sidang jemaah Jumat yang berbahagia, kalau kita pernah mendengar suatu kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 3 hari berturut-turut Nabi Muhammad memikirkan kita, menangis. Beliau didatangi di hari pertama di bulan Sya'ban, di hari yang ke-13 bulan Sya'ban, atani Jibril faqala li, datang kepadaku Jibril, ya Muhammad, qad jaa waqtu tahajjud, telah datang waktu tahajud, fas'al ma muradak li ummatik, mintalah olehmu wahai Muhammad apa maumu terhadap umatmu. Dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah salat beliau berdoa memohon ampunkan umatnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai pagi beliau memohon ampunkan kita semua sebagai umatnya. Beliau menangis, Pak. Beliau berulang-ulang membaca suatu ayat, wa in tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa illam taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Rabb, ampuni semua umat ya Allah. Mereka banyak berbuat maksiat, tetapi mereka cinta kepadamu, tetapi mereka tidak tahan untuk melakukan maksiat. Ampuni mereka ya Rabb. Sampai pagi Nabi Muhammad menangiskan kita. Datang malaikat Jibril di pagi hari, ya Muhammad, Allah titip salam kepadamu. Allah telah menghibahkan, memberikan ampunan terhadap umatmu sepertiga dari umat. Ya. Apa yang terjadi? Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana 2/3 yang lain ya Jibril? Apa jawaban Nabi? Tanya malaikat Jibril, la adri, aku tidak tahu. Mendengarkan hanya sepertiga umat Nabi Muhammad diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad tidak senang. Beliau menangis dan menangis sampai pagi. Disaksikan oleh istri beliau ketika itu, yaitu Ibu Aisyah radhiyallahu anha. Di malam kedua datang lagi malaikat Jibril, ya Muhammad, qad jaa waktu tahajud, fas'al ma muradak bi ummatik, minta lagi hai Muhammad untuk umatmu. Dilakukan hal yang sama Bapak. Beliau salat tahajud sampai bengkak kaki beliau memohon kepada Allah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di pagi harinya setelah salat beliau memohon kembali, ya Rabb, in tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa in lam taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dilakukan hal yang sama, menangis Rasulullah, memikirkan umatnya. Nangis. Datang malaikat Jibril di pagi hari, ya Muhammad, Allah titip salam kepadamu, 2/3 umatmu diampuni oleh Allah. Senangkah Nabi Muhammad mendengarkan 2/3 umatnya diampuni? Tidak. Beliau menangis lagi. Di malam yang ketiga, yang disebut dengan Lailatul Bara'ah, malam pengampunan, malam pembebasan dari Allah Subhanahu wa taala. Hal yang sama dilakukan oleh Rasulullah setelah didatangi malaikat Jibril. Lakukan salat tahajud ya Muhammad, mohon ampunkan umatmu pada Allah. Sehingga beliau tidak tahan, karena 2 hari berturut-turut didengar oleh istri beliau. Lihat istri beliau tertidur. Beliau keluar dari rumah. Sampai Ibu Aisyah berkata, kuntu na'imatan ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku tidur bersama Rasulullah. Ketika aku bangun, aku tidak dapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku cari Rasulullah,
ke tempat istrinya yang lain. Tetapi aku tidak dapatkan Rasulullah di sana. Sehingga aku ketuklah pintu Sayyidina Ali, yaitu rumahnya Siti Fatimah. Yang ada di rumah itu 4 orang, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Diketuk pintu. Man 'alal bab, siapa di pintu? Ana Aisyah li talabin Nabi. Ana Aisyah, sekarang lagi mencari Nabi. Sudah 2 hari ini Rasulullah menangis. Setelah salat di malam hari sampai pagi, beliau memohon ampun kepada Allah untuk umatnya. Setelah aku cari ke rumah istrinya yang lain, Rasulullah tidak didapat. Makanya aku cari ke sini. Mereka cari bersama-sama, mereka tidak dapati. Tetapi ketika itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah merenung sejenak, beliau mengatakan, kalau begini adanya, ini dipastikan Rasulullah berada di Baqi al-Gharqad. Ternyata berjalanlah mereka bersama-sama menuju Baqi. Menuju pintu masuk Baqi, beliau melihat ada suatu cahaya. Apa kata Sayyidina Ali? Ma dzaka nur illa nurun Nabi. Cahaya itu adalah cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu mukjizat Nabi Muhammad di malam hari adalah cahaya. Didekatilah oleh Sayyidina Ali, didekati oleh Sayyidatina Fatimah Az-Zahra, Sayyidatina Aisyah dan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Datang Siti Fatimah menghadap Rasulullah yang tersungkur. Apa kata Siti Fatimah? Ya Abi, a'adul hadar am wahyun nazal. Wahai bapakku, apakah wahyu turun atau musuh yang datang? Apa jawaban Rasulullah? Ma hadaral adu wa ma nazalal wahyu walakinna hadhil lailatul bara'ah. Beliau menangis, tersungkur beliau di atas tanah di depan pemakaman Al-Baqi. Beliau ulang-ulang kalimat yang sama, mohon ampunkan umatnya di akhir zaman ini. Allahumma ya Allah, ampunilah mereka semua. In tu'adzibuhum fa innahum ibadun wa in lam taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, ampuni semua umat. Kaum muslimin, sidang jemaah Jumat yang berbahagia, Rasulullah itu cinta kita semua, sayang kepada kita semua, sehingga beliau menangis untuk kita semua. Bagaimana kita, apakah kita pernah menangisi diri kita masing-masing yang banyak dosa ini? Apakah pernah rindu yang begitu menggelegar dalam jantung ini untuk bisa bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kalah dengan rindunya seekor ular yang mematok kakinya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq di Gua Thur. Sejarahnya tercatat. Ketika itu dialog antara Rasulullah dan ular yang didengar oleh Sayyidina Abu Bakar. Ketika perjalanan hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Rasulullah dikepung oleh kaum kafir Quraisy, beliau digantikan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah dan dinanti di suatu tempat oleh Sayyidina Abu Bakar. Beliau berangkat ke Gua Thur. Ketika di Gua Thur, Sayyidina Abu Bakar masuk lebih awal ke dalam Gua Thur. Beliau yakin ada tempat di bawah batu itu ada binatang yang akan menyengat. Kalau misalnya dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk, maka beliau lebih awal berkurban untuk meletakkan kakinya di dalam lubang tersebut, sehingga beliau persilahkan Rasulullah lebih awal. Ternyata benar adanya, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertidur di pahanya Rasulullah, bisa ular itu telah sampai ke jantung, sehingga berkeringatlah Sayyidina Abu Bakar. Terbangun Rasulullah berkata, ya Abu Bakar, apakah kamu menangis wahai Abu Bakar? La ya Rasulullah, bukan aku menangis, tapi kakiku digigit oleh ular ini. Apa kata Rasulullah didengar oleh Sayyidina Abu Bakar, dialog antara Rasulullah dan ular. Ya wahai ular, kenapa engkau gigit kakinya Abu Bakar? Jangankan dagingnya, kulitnya pun tidak dibolehkan untuk engkau makan. Karena apa yang ada
Sehingga ketika ditimbanglah imannya Abu Bakar As-Siddiq dengan seluruh iman seluruh umat selain Nabi Muhammad, maka lebih berat imannya Sayyidina Abu Bakar. Karena Sayyidina Abu Bakar disebut dengan sibghatun Nabi, copy paste imannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jawaban ular ketika itu? Ya Rasulullah, di zaman azali dahulu ribuan tahun yang lalu, aku dengar bahwa Allah bertitah tanggal segitu, bulan segitu, tepatnya hari ini akan datang Rasulullah bersama sahabatnya Abu Bakar untuk berhijrah. Aku pernah mendengar bahwa siapa yang memandang wajahmu dengan wajah penuh kasih sayang dan rindu, dia akan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. Ketika itu aku mendaftar kepada Allah, ya Rabb, izinkan aku untuk menunggu kekasihmu Nabi Muhammad supaya aku bisa memandangnya wajahnya Nabi Muhammad. Apa yang terjadi Bapak kaum muslimin hadirin yang dirahmati oleh Allah? Oh begitu wahai ular, kamu ingin melihat wajahku? Lihatlah ini. Lihat oleh ular. Menangis ular, langsung mati ketika itu. Dan diutuslah oleh Rasulullah jin yang ada di dekat situ untuk menguburkan salah satu ular yang menjadi penduduk surga nanti. Begitu juga kalau kita lihat bagaimana sejarah Burak yang puluhan ribu tahun menanti kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Burak yang membawa Rasulullah peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad tidak dikenali karena di mata Burak mengalir air mata kerinduan yang sehingga dikelilingi oleh semak belukar. Ketika hari jadinya peristiwa Isra dan Mi'raj, Allah perintahkan malaikat Jibril untuk menjemput Burak karena rindu dan sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan rasa kasih sayang, mahabbah, kecintaan kepada Rasulullah yang mendalam, sehingga dengan disebutkan nama Nabi Muhammad kita tidak lupa berselawat kepada Nabi Muhammad. Karena Rasulullah pernah mengatakan, orang yang paling kikir adalah ketika disebutkan namaku dia tidak berselawat kepadaku. Mudah-mudahan setelah ini selawat demi selawat yang kita baca setiap hari menumbuhkan kecintaan dan menumbuhkan kerinduan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Rasulullah berkata kepada Sayyidina Ali, wahai Ali, doakan seluruh umatku yang laki-laki diampuni oleh Allah. Wahai Fatimah, wahai Aisyah, doakan para perempuan-perempuan dan anak-anak, mereka segera diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tersungkur mereka semua, Pak, menangis untuk agar kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. الحمد لله الذي جعلنا من خيار أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله واحد وربا شاهدا لا معبودا سواه، ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أطلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم وإياي بتقوى الله، وقد فاز المتقون. اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عدد خلقك ورضاء نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكر وغفل عن ذكر الغافلون وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ويا قاضي الحاجات اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم عاف عن أمة سيدنا محمد. اللهم اجعلنا جميعا في هذا المسجد من خيار أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المسلمين في غزة وفي بلدان المسلمين واهلك الكفرة أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نسألك ما سألك عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطنا محبتك ومعرفتك يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على الشريعة الغراء والطريقة البيضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم توجه قلوبنا في ذاتك وصفاتك ومعرفتك يا الله يا رب العالمين. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وتب علينا واهدنا واسقنا واصلح شأننا وشأن المسلمين وانصرنا على القوم المفسدين وانصر سلطاننا سلطان المسلمين سلطان الجن والإنس سيدنا مهدي عليه السلام سيدنا عيسى عليه السلام سيدنا خضر عليه السلام. اللهم انصر أولياء الله إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا كريم يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.